guys. Kali ini saya ada di kapal Venio 09. Kapal jaring Venio 09. Nah, di sini kita akan jaring ikan di bagan kita, guys. Setelah 3 minggu bagan ini lepas, hari ini kita akan menjaring ikan yang ada di sekitar bagan. Seperti apa sensasinya, guys? Sensasi kita menangkap ikan di bagan, guys. Ayo kita lihat. Tengok ini. Tengok. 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 Tengok.
Orang,
Bagaimana bro? Iya, kalau ikan bagu ini coba di kepala banyak itu. Begitu ya? Kok masih tebal di bawah? Apa-apa, bro. Masih mau bagiin dong, re. Sama ya, dia orang Filipin. Ah, jadi Singkawe ini adalah rakit ya. Rakit pertama, kalau bilang ponton nanti mau dapat protes lagi dari Kep. Rakit pertama di Beo. Bagan ke ponton. Dan ini setting pertama kapal venue di telaut yang banyak ya. Yang banyak guys, banyak banyak. Jadi setting pertama yang banyak dari kapal venue. Banyaknya seperti apa? Rahasia perusahaan guys, Singkawe.
Ini mah sebuah gulung ya bos. Bos. Ah, ini bos. Apa itu bos? Tabaku. Hah? Apa itu bos? Tabaku. Tabaku. Bos minum isap tabaku. Tadi bilang Pak Bos, bos beli aja itu di warung di Kintal Sablah. Mar bosnya mau minyak mau beli kata situ. Apa di Kintal Sablah kosong ini? Weh. Oh, semua-semua tuh orang. Iya, weh. Kabut. Weh. Fanio 09. Yang lupa sosok kata. Duh, duh, duh. Duh, duh, duh. Rezeki cuma gitu di atas suka sih. Yo. Duh, ke sana. Kamu kata, oh, yo. Iyo. Iyo, bagi sini. Bagi sini, Jo. Ada bagi sini, Jo. Eh, ya, Mas. Apa mesti? Lagi lima tu parkir. Parkir sini, Mas. Mana? Tak boleh.